Ɛeslama-inek, Mass Karim Aɣilas, d aselway n tɣiwant n Ferɛun. Mkul tazwara tesɛa taggara, ass-a d ass n lbuṭ, tfuk lmunda-ines tis tlata. Ncallah, iteddu-d lmir ajdid. Twalem, Mass Karim Aɣilas yesɛa awal ara d-yini ɣer l'occasion-ayini. Awal d agla-k. Azul fell-awen, ad d-iniɣ azul akk i yimezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun. Tout d'abord, akken i tezwar teččit-nni, akken la fin de mon troisième mandat, c'est-à-dire lmunda wis tlata. Donc, uqbel ad ɛeddiɣ wayen i nexdem, ad cekkreɣ akk imezdaɣ n la commune n Ferɛun, deg temsilin almi d tifaritin yiwen yiwen, i yefkan zzi ttiqa, tella tiberdan akken ttbuṭin fell-i, yeɛni sɛiɣ ttiqa belli tella ttiqa d tameqqrant zzi. Amek i d-kecmeɣ nekk ɣer lbuṭ, ɣer les élections, lḥaǧa yeɛni ɣef wacu ur bniɣ ara deg lḥayat-iw. Lliɣ xeddmeɣ, lliɣ ffɣeɣ deg l'université, xedmeɣ d ccix, umbeɛd xedmeɣ une profession libérale, ufiɣ iman-iw, yeɛni, lḥemdullah. Wwḍent-d les élections partielles n 2005, ur nwiɣ ara lḥaǧa, ur ttṛajiɣ ara, usan-d ɣur imeddukal-iw, nnan-d nessaram zik ad tiliḍ d candidat deg la liste n RCD Lmaḥ-nni, i wakken ad tiliḍ d lmir n Ferɛun. Nniɣ-as ur nwiɣ ara akkit, bon, ur tuqiɛ ara akked ḍḍuruf i d-iɛeddan, ccɣel zzin-iyi-d, donc kecmeɣ. Kecmeɣ-d d ayen umi ur nwiɣ ara. Kecmeɣ xedmeɣ un mandat n 18 mois, le mandat-nni ma qqaren 18 mois, c'est un mandat brillant. Yeɛni anda i d-nefka les résultats lɛali-ten mliḥ mliḥ, medden iɛjeb-asen akk lḥal, usan-d akk ttebɛen-iyi-d, nnan-d il faut ad tɛawdeḍ un mandat-nni. Donc, neqqel-d winna n 2007 daɣen, nexdem daɣen, xedmeɣ un mandat 2007-2012, un mandat très brillant. Nefka-d des résultats, yeɛni, i yellan d imeqqranen i tɣiwant-nneɣ, anda i d-newwi akk les infrastructures timeqqranin i nuḥwaǧ deg tɣiwant, newwi-tent-id. Ufiɣ-d, asmi d-nekcem, nufa-d Ferɛun d taddart, teqqel tura Ferɛun c'est une commune avec de grosses infrastructures, ɛelmeɣ yella lexṣaṣ d ameqqran, yella lexṣaṣ d ameqqran, mi nessaram, ncallah, wid i d-iteddun daɣen ad s-kemmlen, d tayi i le développement, le développement yettnernu, kul wa yernu i wayeḍ. Ilḥeq-d le mandat n 2012, nekki, ddmeɣ nniɣ-as 2012 ad ḥebseɣ. Wwḍeɣ 2012 daɣen, imeddukal-iw nnan-d xedmeɣ un mandat très, très brillant de 2007-2012-nni, nnan-d awufan ad tkemmleḍ. Iban, nger-d iman-nneɣ le mandat-nni, daɣen newwi-tt, ccɛeb toujours yesɛa ttiqa zzi, donc ad cekkreɣ ccɛeb-nneɣ, yeɛni i yefkan ttiqa-yi zzi. Nexdem le mandat 2012-2017. Le mandat 2012-2017, yebḍa f sin yeḥricen. Nexdem le mandat, la période-nni 2012-2015, lɛali-tt mliḥ. Nexdem, on a essayé, lɛali-tt, malgré les entraves-nni, parce que tekcem l'administration tajdid, tekcem le CF, tekcem amur gestion tajdid, yuɛer lḥal cwiya, mais baqi 3 snin mezyan. Qqimen ɛamayen ineggura, 2015-2017, yeɣli-d taqeccufa-yi, nekcem, nekni nesnum lɛeqliyat i ccɛeb amek i netteddu, umbeɛd lazem ad sen-nbeddel lɛeqliyat. Din i sɛiɣ les difficultés, 2015-2017. Nekki wwiɣ ṭṭariqa amek i ttedduɣ, umbeɛd il faut ad beddleɣ axemmem akk, ad nbeddel amek i nettsemlil lɣaci. Din ufiɣ des difficultés, d acu umbeɛd xtareɣ gar imeddukal-iw ad ḥebseɣ, même ssutreɣ-asen-d, nniɣ-as ad ḥebseɣ. Taswiɛt nniɣ-as ad ḥebseɣ, imeddukal-iw i d-iddan didi, nnan-d ma tḥebseḍ d lɣelṭa, donc il faut ad tkemmleḍ, donc uɣeɣ ṛṛay imeddukal-iw, nkemmel, njiri, mais nekki ur ttwaqenɛeɣ ara s rendement 2015-2017, ur d-nefki ara rendement lɛali mliḥ. Balak neɛya, balak acu yellan dayenni, mais c'est-à-dire, grosso modo, nefka-d i tɣiwant. Nefka-d. Ddan anda ad d-iliɣ, llan sin isuam, nerna-d d ijdiden. Nerna-d lycée. Nerna-d abrid nexdem akk iberdan s uṭapi. Nefka-d la polyclinique, ad nehder lɣaci i d-iqqaren s timgin. Xedmeɣ ayen xedmeɣ seddaw tmurt, ur t-id-texdim ara akkit la commune Ferɛun, 62 almi d 2005-nni. Ayen xedmeɣ d l'assainissement, d waman, nɛawed akk presque iberdan. Newwi-d le grand projet, le gaz i la commune akkit. Malgré ur ifuk ara, nettmenni ad ikemmel. Mais c'est un projet du siècle. Newwi-d aman, la continuité n waman daɣen, i les villages iɛeddan n At Wnir, lwaḥid le poulailler, Tizi Tayma, Tifritin, atan yettkemmil l'entreprise, atan sur place, les obstacles akk, atan nekkes-asen, nekkni negguzlen, nekkes-as akkit, neɛla-as-d abrid, amek ara nǧer. Yeɛni, c'est des projets d'envergure d imeqqranen. Nexdem-d le stade communal à deux reprises, nexdem-d une équipe communale i d-iwwin des titres d imeqqranen, nformi-d les jeunes, neffeɣ deg bnadem. Yeɛni, nekki ttwaqenɛeɣ s le bilan i nexdem. Nira-d daɣ yiwet lḥaǧa nexdem-itt. Nexdem tameṭṭut, newweḍ ɣur-neɣ tameṭṭut ur tesɛi ara azal. Nefka-yas azal i tmeṭṭut, nessufeɣ-itt-id deg uxxam. Nira-tt-id texdem, nira-tt-id ɣer les écoles, nira-tt-id ɣer l'administration, u lḥemdullah, yeɛni fkant-d résultat, nufa-d belli ur rebḥent akk. Nessufeɣ-d tameṭṭut deg lɛuzla-nni. Grosso modo, nekki sḥusseɣ belli nefka-d ayen imi nezmer, xedmeɣ ayen imi zemreɣ. Xedmeɣ ayen imi zemreɣ. Donc, almi d dayen, tura atan tetteddu daɣen l'équipe-ayini d-iteddun, ncallah, lmir i d-iteddun, atan llan cinq listes, win i d-iɛeddan ad s-iniɣ mebruk ɛlih. Ad s-iniɣ aql-i deg tama-k, win i d-iɛeddan atan ad t-id-iniɣ d ayassa-ini, win i d-yuḥwaǧen, iẓra yeɛni uḥwaǧ-ik, ad d-fkeɣ un plus i la commune-ayi, aql-i did-s. Lmir ay d-iddun, awufan, yufa-d les points positifs n dagi-nneɣ. Ad ikemmel zzit-sen, yufa-d lḥaǧa nxeddem-itt lɛali-tt, yufa-d une bonne gestion. Ayen n diri, ayen i ẓran-tt-id belli mačči diri, ayen i ur sen-neɛǧib ara, ad t-nferqen. Ayen i yuḥwaǧen zzit, nekki wejdeɣ akk tiɣ-d-luɛan, aql-i à la disposition de ma commune, bla lemzeyya. Ad d-aseɣ ad xedmeɣ d lwaǧeb fell-i, nekki qqareɣ-d kan yiwen umeslay, parce que ad d-iniɣ i lɣaci-nneɣ, sɛiɣ yiwet n tɣiwant, sɛiɣ yiwen uxxam, axxam-iw deg Ferɛun, da yid-lul ur sɛiɣ ara anda yiṭnin. Donc ma tettwaɣ la commune n Ferɛun, tettwaɣ fell-i, ma tqum, tqum fell-i. Donc l'intérêt-inu, win i d-immugen, obligé ad t-ɛawneɣ bac ad tqum, bac ad iliɣ dagi. Nekki dderya ur sɛiɣ sani. Aql-i da n Ferɛun nekki. J'ai pas là où aller. Xedmeɣ 12 n sna, tura ad qqleɣ lxedma-inu daɣen, ncallah. Wa ssarameɣ, yeɛni, afud igerrzen i wid i d-iteddun akka, lxedma tella, c'est-à-dire, ma nutni ad xedmen, ɛelmeɣ ad xedmen, wa d-ǧǧen daɣen lexṣaṣ i widak yeṭnin. Et c'est ça la vie. Kul lḥaǧa tesɛa tazwara, tesɛa taggara, ass-a d taggara, ad d-iniɣ donc, encore une fois, je remercie akk la population n Ferɛun, akkit. Parce que bac ad fken zik tlata ttiqat, trois fois ttiqa, yeɛni d lḥaǧa tameqqrant, ad s-iniɣ merci, merci, merci. D'après l'expérience n tlata lmandat i tewwiḍ akka iɛeddan, ad twalem ma tesɛiḍ kra l'expérience i tzemreḍ ad sen-tt-id-tefkeḍ comme un conseil i lmir i d-iteddun. D acu ara s-tiniḍ i lmir i d-iteddun? Lmir i d-iteddun, nessaram-as ncallah lǧehd ameqqran, nessaram-as lkuraj ameqqran. La commune-nneɣ tesɛa ayen ixedmen, parce que yella xilla i ixedmen, yella xilla lexṣaṣ. Iwacu? La commune-nneɣ nessegma-tt-id mliḥ. Ufiɣ-tt-id d taddart, nerna-d 1800 logements FONAM. Donc, tani d-iwin lmacakil-ayni. Donc, les 1800 logements, il faut s-d-ssiwet taman akkit, trisiti, lgaz, d ayen i nexdem deg wayen iɛeddan. Mi ur nessaweḍ ara, c'est-à-dire qqaren-as akken i s-qqaren s teqbaylit, imelqaṭen ɣelben imezwayen. Ad iriɣ ayen i d-ikeččmen, d wayen i d-ittɣalayen, ur nettlaḥaq ara. Donc, ad as-d-iniɣ kan i lmir-ayini. Ad as-d-iniɣ ad igérer par priorité. Yettma les problèmes toujours, ur yezmir ara ad s-yini lmir ad kecmeɣ akka ad fakkeɣ. Ur yettfak ara. Ad igérer par priorité. Ad yissin akka deg wacu i tettwaɣ, ad yissin ad t-yorganiser, il va s'organiser mieux. Wa d-iniɣ kan yiwet i lmir ay d-iteddun. Lɣaci-nneɣ, lɣaci n Ferɛun, que je le considère parmi les meilleurs citoyens deg la commune, deg la wilaya, deg Lezzayer. Nesɛa ccɛeb, ccɛeb, lɛali-t mliḥ, mliḥ lɣaci n Ferɛun. Lɣaci n Ferɛun, ma bɣa ad d-yas lḥaǧa, ad k-tt-id-iniɣ akka ɣ wudem-ik. Ad k-tt-id-iniɣ ɣ wudem-ik, u mi ɣef yak-nni n ṣṣeḥ ur yettak ara afus. Aql-i da 12 n sna d cchada, ccɛeb n Ferɛun ur yettak ara afus. Mačči ur d-heddreɣ ɣef Ferɛun centre, heddreɣ ɣef ccɛeb n la commune. Ur ttaken ara afus fell-ak ɣef tmeqqranin-nni. Donc, ad s-d-iniɣ i lmir ay d-iteddun. Lɣaci ad t-id-tesɛuḍ deffir-k. Ma tessneḍ ad tedduḍ, lɣaci ad t-id-tesɛuḍ deffir-k. Issay amek ara tawiḍ lɣaci, ad txedmeḍ did-sen. Neɣ toujours yettmaqal-as, ddunit teḥwaǧ un rétroviseur, ad iṭalay ɣer deffir. Ad iṭalay ɣer deffir wayen i nexdem, ayen lɛali ad t-igardi, ayen diri ad t-yeviti, u ssarameɣ-as lǧehd ameqqran, ncallah, i wayen d-iteddun, win ara ɣ-d-yawin lehna, win ara ɣ-d-yawin développement ameqqran i tɣiwant. Ass-a, ay aytma, newweḍ-d ɣer taggara, donc, kul lḥaǧa tesɛa tazwara, tesɛa taggara. Ass-a d taggara les mandats-inu. Nniɣ-awen déjà, cekkreɣ-d akk win, yeɛni, d-ifkan ttiqa, Sina yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akk fkan-iyi-d akk ttiqa, la commune akk la trois reprises, zeɛma fkan-iyi-d akk ttiqa. Yeqqim tura, parce que nexdem 12 n sna, ad texdem 12 n sna, deg lbut ɣelṭ ḥedd, neɣ ur k-iɣelṭ ḥedd. Donc, 12 n sna-yi, ay aytma, akka d-iniɣ. Win i d-ittɛeddan zzi, ass-ayi, sumḥeɣ-as, ssmaḥ, ffɣeɣ s-ay tewwurt, ur sɛiɣ ara akkit, yeɛni, lḥaǧa ma ḥedd-iten. Ur ttaṭṭafeɣ ara akk aḥcer. Mi ara d-ffɣeɣ s-a, ssmaḥ akkit win i yexdmen lḥaǧa. C'est-à-dire, kima un trafic deg lxedma-inu neɣ, yeɛni, nekki daɣen, win i d-ittɛeddan zzi, llan lɛibad i d-ittɛeddan zzi, llan lɛibad i ɣ-iɣelṭen, nekk ass-a ad sen-d-iniɣ daɣen, ssmaḥ, ssmaḥ, u ṭṭalabeɣ daɣen, nekki ad ṭelbeɣ ssmaḥ ma llan deg wass ittɛedda ḥedd. Illa balak yettma ɛeyyeṭ, balak ad d-yaf suppression, balak ad d-yaf lḥaǧa akka, balak donc ad acu ara ṭelbeɣ, ma ɣelṭeɣ ḥedd, ad ṭelbeɣ ssmaḥ seg-s. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.